Chokela Police Station ke parlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along Arua Chikloni Pai Pli Ajo Por Pai Troxira Minute Pli Kebra Por Kupiko Sonone Lo kecharli also Maratu Men Kiso Cholong Loksi Tong Sekot Pen Tebok Het Chokela Block Primary Health Center along Se Kilang Aphan Pon Sitame Puthot Golaghat Civil Hospital along Ansi Kiso Det atum kadokave bangkep abangphi atum aphan Se Kilang Ji Aphan Pon Si Nonamat Selang Pon Bomla Chokela Police Station si Korno Pegu Arisangho Atumpen Karbianglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Nilip Aro Amaipi Milika Kropi Dunmaipi Pudang Terang Pilapen Ajirpi Marli Atumpen Penta Lokecharli along Arua Chikloni Pai Porni Ada Por Pai Sirkep Apor Malom Humri Damsi Kopi Koson Mapu Klardak Abirta Kilong Jiapan Humri Damlo Chokela Police Station Adung Hetalong Kedo Koilamati Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Mate KGBV School Kadokave Bangkep Atum Ajo Ancho Dedapi Aphu Karting Apokedam Lapen Aningkevang Dolo Sita Tong Sekot Pen Se Langpon Longsi Aruo Chikloni Pai Por Ni Anke Anelo Por Pai Krenia Por Nilip Along Inut Radasai Klembang Puan Parta Diopani College Principal Boson Rongpar Keso Pu Arjulongsi Se kachelang bom adimalong an palidamlo. Se kachelang atum kadokave bangkep do bonta non pini mamat abangke bangkep ang bongpen bangpli atum ke kisu ke miang thek chewang longlo sita non amat bang trokatum abangke hadaksi selang bomla bonta ke memuchot ang thek chelong ponrin tilo Boson Rongpar alangli kiso deta tuma phan la pen ahem adonarap aphan chitong kangsi prabjin pen kiso kemida prangchi aphan arna malong ahirjume hang pite kanglo la pen se kachelang bomatum amen ke lapuhenlo Marilyn ingtipi Balontika ingtipi Henmir tisopi Narsima teronpi Cherlibon ingtipi Huna ingtipi Selina Rengma, Clary Kilingpi Lapen Sumbi Rongpipi, Laki Sodet Atum ke Ingdeng Troxi Pen Ingdeng Kep kecharli abangphi atumlo. Kicho kijona long pensi kiso kacholong pusita ahok pe lapen kladak kicheng pen kijut kopi koson pensi kiso kacholong ma angton abirta nonamat Chokela Police Station OC Korno Pegu pen Rita Libom lang pusti perang ke tumpen birta kitok boma porhut nang pachinidun. Ceklian pos regular para fok nili dipu sapu official akam dam lo masih hem cilang bom menurut social media lo teglong lo mana Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Chokela long Patuloy por sumarating kisu po kubora dilong masih labang so kisu po dilong peten malah temakai Golaghat Civil Hospital si admit lo pulo masih kisu dat kisung dat labang so lo kecharli sumanuhan mili mathalo masih dikuben bang bompen metang Amerika ni lekus kami ni Golaghat link kilo si Golaghat Civil Hospital long dampen ada kisu duhan Koilamati pen Samson ingti karbing long lai Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan melabi ponji adit lake 21 Mei to 24 anbi ponji lasi nang litum kadokave samen nang humri iktachok pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kadokave samen nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote adil samen nang tum long pon po pen ke helmet hai samen duita long ponji gift hamper hai samen doil bela pu son si kaprek interest rate hai samen komji